Okukwasibwa project z'amaizi garukukoresa amaani gasobola kuyiterera ebihingwa kukurirwa omuhwezi wa RDC ahabwa district ya Mbarara Michael Muhoozi n'abebembezi abandi. Twanjizaho kurenga turning over project y'amaizi ya government eyatiremu 900 million rwenda buri project ni projects ibiri areya parishi na ne yecyaro Karahama kecyaro hati twajkwasa abantu konkaro akachiko twajibakwasa so abahingisa extension workers no murumo gwitu kwatagana na parishi then ahimwe areba mukabatera muka science kuriya Karuhama itwaruka no binamizi konkano rango musinugura kinga nutrients hata abahingi abo mbahandike tubahe fertilizer y'umwanya ababo mwana eka security tandikiro muri itwe woryo ko risize ningo hinjire ukareba y'abantu abota kumanya over reporting wa chairman nangoterere na disesimu ni mangwe simu yeye buryo mwashimwe kubajine then turebe okuturalinde bintu byitkurungi tubi owning abo kwa bigenzeremo sente nyinji muno. Father Zedi byabashija bwana mukuru wa Rubindi parish yasima government ahabo kubasi ubuhereza nyenda kusima munonga nyondirira koya abo kuba iki kintu ino wakishabire Father Felix rukwasizehi wabingi mukumanyo wabira ryaha akashaba President Museveni okumuhereza irrigation system yo kongera kubutura ibinyansi byente emiyembe n'urutoke n'emboga n'indizo misiri abwo mwanya ubu okurangwa hwerwamo kandi amiza gugatwerire munonga na munonga beneficiaries abagakozesa wareba misiri yabo no reba ngo ari mpinduka mpango munonga so amiza ga twina masiko ngo tukisha kutugasera chango ndeba nga hentanso ndeba kusana abandi amisti n'ubwanyuramo cyangwa munonga. Project ya Karuhame mazireho miliyoni rwenda kandi ne ya Rubindi parish nayo mazireho miliyoni rwenda gashakwa Aidan Bataringaya.